Možda mi iz Loznice, on je iz Moskve. Mhm, pa kako ti se sviđa u Srbiji? Samo 4 mjeseca je. 4 mjeseca si ovdje i već govoriš srpski jezik. Da, sam. Znate, šta mene su tu dopada? Jesli mi su pobedili, to su budi mene, prva je trofej. Mam, pap, sičas u nas pokaš 3-2.